Vamos a comenzar con esta Dodge Ram. El problema del cliente es que la troca no enciende, que no le llega corriente al clúster, no se enciende ninguna luz. El cliente quitó la caja de fusibles, quitó la computadora, la limpiaron y vamos a comenzar a hacer el diagnóstico, a ver por qué es que no enciende. Ok, aquí tratamos de encender, no pasa nada. No puede escanear código, está muerta completamente la camioneta. Venimos a revisar la batería, estamos conectados en corriente. Vamos a testear tierra, tenemos 12 voltios, pero cuando conectamos aquí, por un lado la terminal que refiere al sistema, tenemos absolutamente menos de 1 voltio. Entonces aquí el problema son las terminales. Las voy a reemplazar y volver a hacer el test. Ahí está, 0 voltios, 12 voltios. Ya reemplacé las terminales, puse estas provisionales. Voy a tratar de conseguir las que son originales de la camioneta. Las limpié, cambié las terminales y ya ahí debería de encender. Ya tenemos corriente acá adentro. Si no me equivoqué, ahí debería de encender. Listo. Una raya más al tigre.